Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Вести интервью. Пирӗн студи хӑни паян Чӑваш Республикипе Раҫҫей Федерацийӗн физкультурӑпа спорт тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Петр Сидоров. Ырӑ ир пултӑр сире. Ырӑ кун пултӑр, Арсений Николаевич тата телевидени пӑхакансене. Петр Петрович, эпӗ яланах сирӗн вашаватлӑхӑртан тӗлӗнетӗп. Спортра-и е культура ӗҫӗнче эсир 70 ҫултан иртнӗ пулсан та пур ҫӗрте те яланах хастар. Йӗркелӳҫӗ те, хисеплӗ хӑна та. Ӑҫтан тухса тӑрать сирӗн ҫапла вӑй-хал? Калӑр-ха. Эпӗ Елчӗк районӗнчи Лаштайпара ҫуралса ӳснӗ. Пирӗн ялтан паллӑ та мухтавлӑ ҫынсем нумайӑн тухнӑ. 100, 140 ҫул каяллах пирӗн ялта ҫуралса ӳснӗ ҫичӗ-сакӑр каччӑпа хӗр Иван Яковлевич Яковлев уҫнӑ Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗнче вӗреннӗ. Вӗсенчен пӗри Василий Дмитриев, вӑл 1974 ҫулта ҫуралнӑ, унӑн икӗ вӑл ҫитӗннӗ, хӑй вырӑнте паллӑ педагог тата священник пулнӑ, пачӑшкӑра хальхи Тутар Республикинчи Матак ялӗнче, ҫавӑн пекех пирӗн тӑван ялта ӗҫленӗ. Ун икӗ вӑлте аслӑ пӗлӳ илнӗ, вӗсенчен пӗри 1902 ҫулта ҫуралнӑ Иван Дмитриев, ун хушма ячӗпе каласассӑн Элмек Иванӗ, чӑвашсен паллӑ художникӗ, 1930 ҫулчченех Мускавра Иван Яковлевича ӑна вӑл килӗнче унӑн сӑнне ӳкернӗ пӗртен-пӗр художник. Ун пек урӑх ун портрет тума пултарнӑ Иван Яковлевич Яковлевне урӑх пӗлместӗп эпӗ, ҫукка. Сирӗн ял ҫынни вӑл? Пирӗн ял ҫынни темелле. Вӗсен пирӗн ялта Дмитриевсен те пантеон темелле пӗрле пытарнӑ вырӑнӗ мӗнле кӑна асамлӑ та ӑслӑ-тӑнлӑ ҫынсем ҫук пулин те. Вӗсен хӑш-пӗрисен Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗсем, патшалӑх премияларӗсем те пур тата ытти ҫынсем. Ҫавӑн пекех пирӗн ялтан Лаш Таяпа шкулӗнче вӗреннӗ Николай Ятманов чӑвашсен пирвайхи архитекторӗ. А Юрий Ксенофонтов вара вӑл Мускаври Сурков ячӗллӗ института пӗтернӗ чӑвашсен пӗрремӗш скульпторӗ. Вӑл хӑй вырӑнче, паллах, Петр Петрович Хусанкайпа туслӑ пулнӑ. Вӑл вилсессӗн унӑн вилтӑпри вӑл палӑк лартнӑ. Ҫавӑн пек ҫынсем пирӗн ялтан чылайӑн тухнӑ. Паллах, Олимп вӑййисен виҫҫӗмӗш призерӗ Володя Яковлев та Лаш Таяпари шкула пӗтернӗ. Халӗ пирӗн тӑван вӑтам шкул ун ячӗпе хисепленет. Мӗн чухлӗ паллӑ ӑсчах, ученый, ял хуҫалӑх ӗҫченсем тухман пуль Лаш Таяпаран. Вӗсенчен пӗри халӗ Хусанта пурӑнакан 86 ҫулхи Никитин Иван Николаевич академик. Вӑл ҫӗршывпе палӑрнӑ ветеринарнӑй тухтӑрӗ. Вӑл вӗрентнӗ ҫынсенчен сахалтан та 40 ҫын наука докторӗ пулса тӑнӑ. Паллах, вӗсенчен чылайӑшӗ хамӑр тӑван Елчӗкренех паян та ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑн чухлӗ пултаруллӑ ҫын тухнӑ ялта ҫуралнӑскер эсир, паллах, ахаль ҫын кӑна пулма пултараймастӑр, ҫапла вӗт? Паллах, эпӗ атте-аннерен, пирӗн ялта ҫуралса ӳснӗ паллӑ ҫынсенчен, вӗсен ман тӑвансем те пур. Вот сӑмахран, тӑван ялтах паян та пурӑнакан 82 ҫулхи Дмитриев Алексей Александрович, вӑл Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ механизаторӗ, чӗрӗк ӗмӗре яхӑн каялла ӑна суйларӗҫ СССР халӑх депутатне суйланчӗ. Ну, паллах, тӗслӗх илмелли ҫынсем нумай пирӗн ялтан. Паллах, сире ҫуралса ӳснӗ тӑван ял Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпа нумай панӑ. Мӗн чухлӗ пултаруллӑ ҫын сирӗн тухнӑ чӑннипех те. Чылайӑшӗ паян аякра пурӑнсан та ял халӑхне пӗрлештерсе пысӑк ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Халь ак, калӑпӑр, катаччи чупма вӑхӑт ҫитет. Ҫак авалхи уява чылай ял манчӗ теме те юрать. Лаш Таяпасем вара икӗ-виҫӗ лаша кӳлсе урамсем тӑрӑх ҫаврӑнаҫҫех. Ҫапла вӗт? Тӗрӗс, тӗрӗс, тӗрӗс. Паллах, эпӗ ачалӑх аса илет те хам та лашасене ларса юрламан пуль ӗнтӗ, ну анчах та пирӗн ял виҫҫӗ хуҫалӑх ытларах та пӗр ялтан вӗсенчен тепрешне ӗҫме икӗ ҫухрӑма яхӑн пӗтӗм ял йӗри-тавра кататси чупса ҫаврӑнаттӑмӑрччӗ, савӑнаттӑмӑрччӗ, каҫхине вара концерт кӑтартаттӑмӑрччӗ. Ҫав йӑла-йӗркене тытса пыратӑр? Ҫав йӑла-йӗрке, паллах, вӑл кӑҫал та пулать ӗнтӗ пирӗн, эп иккӗленместӗп. Лашасен илемлетсе питӗ пысӑк уявччӗ вӑл кататси хӗллене ӑсатни. Ну, паллах, ӗнтӗ ҫӑварни те пӗр ӗнтӗ ҫав уявсем манӑҫа тухмалла мар тесе шутлатӑп эпӗ. Ӗлӗк ӗнтӗ пирӗн Ӗҫлӗх Хӗрлӗ Ялав орденлӑ Слава колхоз вӑйӗпе хӑй вӑхӑтӗнче вӑтам шкул ҫӗкленӗ, ялти культура ҫуртне тунӑ, пекарня та пулнӑ. Хӑйне евӗрлӗ колбасы завочӗ пекки, аш-какай комбиначӗ пекки пӗчӗк ҫам пек вӗсене ӑна та тунӑччӗ. Сӑра завочӗ тума пуҫланчӗ пирӗн ялта. Пулса пӗтмерӗ, шел пулин те. Ну, анчах та спорт аталанасси пирки каласас пулсассӑн питӗ лайӑх аталанать. Пирӗн ялтан тухнӑ вунӑ спорт мастерӗ. Володя Андреев вӑл 2000 ҫулта Австралире иртнӗ Олимпийсенче виҫҫӗмӗш вырӑнта бронза медале илсе килчӗ пирӗн ҫӗршыва. Лаш Таяпара нарӑс уйӑхӗн саккӑрмӗнче питӗ пысӑк спорт уявӗ пулса иртрӗ. Унтан хамӑр ялти атлетсем кӑна мар, Мускавран, Тутар Республикинчен килнӗ хоккеистсем те уҫӑ турнир ирттерчӗҫ. Паллах ӗнтӗ, хӑй ӗнтӗ ялти Слава колхоз та пулӑшнӑ тейӗпӗр. Пысӑк объектсем тунӑ. Вот халӑх тӑрӑшнипе спорт объектне илес пулсассӑн виҫӗм ҫул хоккей пысӑк коробки тума пуҫларӗҫ темелле. Ҫав хоккей коробки халӗ каллех пирӗн Елчӗк районӗнчи чи илемлӗ спорт сооруженийӗсенчен пӗри вӑл, спорт хатӗрӗсенчен пӗри. Унта пӗлтӗр ирттерчӗҫ республика правительствин команди, ӑна ертсе пычӗ Чӑваш Республикин патшалӑх депутачӗ ман вӗренекен темелле Попов Юрий Алексеевич, вӑл спорт мастерӗ, сӑмах май каласассӑн, пилӗк ытла министр та килнӗччӗ, депутатсем вылярӗҫ ҫав пирӗн ял халӑхӗпе пӗрле. Туслӑх ҫӗнтерчӗ, ун астӑвап та, виҫҫе-виҫҫе шутпа ҫӗнтерчӗ. Ҫавӑн пек ӑмӑртусем, паллах, кӑҫал та ирттерме палӑртнӑ. Пирӗн ялти чиркӳ тӑвать. Тӳрех ним ӳстермесӗрех кала вӑл Елчӗк районӗнчи чи лайӑх илемлӗ чиркӳсенчен пӗри. Унта Силуан атте Паллах, ӗнтӗ ӗҫлет, ертсе пырать пирӗн яла ҫак чиркӗве таврари вун-вун ялтан килеҫҫӗ. Шупашкартан килекенсем те тӳрех малтан чиркӗве кӗрсе тухаҫҫӗ. Ҫав чиркӗве тума питӗ нумай пулӑшрӗҫ хӑйӗнче пӗртӑван Князевсем, Володя Меметов ман юлташ тата ыттисем те халӗ ҫав чиркӳре халӑх татӑлмасть темелле. Пирӗн питӗ хастар ҫынсем Шупашкарта та нумайӑн пурӑнаҫҫӗ. Профессорсем те пур тата ытти те. И культура ӗҫченӗсем те ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем тӑрӑшнипе Ҫак уйӑхӑн пуҫламӑшӗнче Шупашкарти чи пысӑк керменте, трактор тӑвакансен завочӗн культура ҫуртӗнче Елчӗк ен ентешсен уявӗ пулса иртрӗ. Ҫак уява ирттерес тӗлӗшпе каллех хамӑр ялсене уйрӑмах Володя Меметова аса илес килет. Питӗ нумай тӑрӑшрӗҫ. Ҫавӑн пек уявсене пирӗн ял халӑхӗ яланах хастар хутшӑнать. Эпӗ Шупашкарта 40 ҫулла пурӑннӑ май ытти районсен ентешлӗхӗсенче пулма тӑрӑшатӑп. Вот иртнӗ ҫул, сӑмахран, кӳршӗллӗ район ентешлӗхӗнче, вӑл ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче пулса иртрӗ, Яков Ухсай ячӗллӗ культура керменӗнче. Вӗсем унта ҫур ҫул, ҫур залта ҫукчӗ халӑх. А пирӗн ентешлӗх уявне вара пин ҫурӑ яхӑн ҫын пырса курчӗ. Вӗсем, паллах, пурте шӑнӑҫаймарӑх тармалли вырӑнсене вырӑн ҫитмерӗ. Ҫӗр-ҫӗр ҫын айккинче тӑрса е фестивальте итлесе Савӑнчӗҫ. Паллах, юлташӑм не тӑрать. Патреккел халӑх хорӗ хӑйӗн ӑсталӑхне кӑтартрӗ. Лаш Таяпара ҫуралса ӳснӗ Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Людмила Петухова ертсе пыракан Янтал ансамблӗн концерчӗ мӗне тӑрать. Тӗлӗнсе каймалла ҫавӑн пек пирӗн юрӑҫсем, сӑвӑҫсем халӗ те пур. Вот сӑмахран, Петухова Людмила Валерьевна терӗм-ха та унӑн шӑллӗ Юрий Кашкӑр хӑй мӗнле юрӑҫ вӑл кашни эрнере эпир чӑваш чӗлхине куратпӑр. Ун юрӑсене радио итлетпӗр, ҫавӑн пек ҫынсем сахал мар пирӗн ял. Тӑрӑмҫӑ ҫулхи Петр Николаевич Теплов, ҫавӑн пекех Питтӗпел янтӗ ҫуралса ӳснӗ, вӑл хӑй вӑл Лаштай вара вӗреннӗ. И Ипатий Ильин та вӑл 101 ҫул тултарчӗ ҫак уйӑхра. Тӗлӗнсе каймалла, мӗнле вӗсем хутшӑнни савӑнтарать пире вӗсене пирӗн ентеш ертӳҫисем, уйрӑмах ентешлӗхӗн ӗҫӗсене ертӳҫи тейӗпӗр Юрий Михайлович Карпов вӗсене мӗнле лайӑх чысларӗ, мӗнле савӑнчӗҫ. И Борисов вӑл Раҫҫей Федерацийӗн культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Патреккел халӑх хорӗн ертӳҫи Геннадий Борисов ӑна каласа мӗн чухлӗ юрӑ юрларӗҫ. Петр Петрович, кӗҫех нарӑсӑн ҫирӗм улттӑмӗшӗнче сирӗн шӑллӑр Василий Ектел ҫыравҫӑ ҫуралнӑранпа 70 ҫул ҫитет. Ӑна асӑнса республикӑра мӗнле ӗҫ-пуҫ йӗркелеме палӑртнине калӑр-ха. Паллах, ман шӑллӑм Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Василий Ектел ятпа ытларах пӗлеҫҫӗ. 18 кӗнеке авторӗ. Елчӗк район аталанӑвӗн кӑна мар, Чӑваш Енти культура аталанӑвӗнче те тарӑн йӗр хӑварчӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл калем издательство йӗркелӗпе ӗлкӗртӗ. Ентешлӗхӗн хуть темӗн мероприятие те питӗ хастар хутшӑнатчӗ. Вара вӑл ҫуралнӑранпа Февралӗн 26-мӗшӗнче вӑл пурӑннӑ пулсан 70 тӑрмаллаччӗ. Ӑна асӑнса шӑп ҫав кун Лаштапари шкулта кӑна мар, культура ҫуртӗнче те масар ҫине кайса килетпӗр паллах. Пысӑк мероприяти ирттерме палӑртнӑ. А тӗп мероприяти вара районти культура ҫуртӗнче 28-мӗшӗнче вӑл эрнекун пулса иртет. Унта тӗп доклада сӑмах пачӗ район ертӳҫин пӗрремӗш ҫумӗ Левый Леонард Васильевич. ертсе пырать ҫав уява. Ҫавӑнпа пекех Шупашкартан паллӑ писательсем, художниксем ҫитмелле. Паллах, ҫак уяв ҫӳлти шайра. тесе эпӗ нимӗн чухлӗ иккӗленместӗп. Мӗншӗн Эктелӗн юлташсем питӗ нумайччӗ. Художниксем те, писательсем, ҫыравҫӑсем те, ҫавӑн пекех ытти ҫӗрте ӗҫлекен юлташсем те. Василий Эктел вӗт-ха вӑл, эсир палӑртса хӑвартӑр, ӳнерҫӗ те пулнӑ. Унсӑр пуҫне прозӑра мӗнле туйӑмлӑ, ҫав тери тавракурӑмлӑ ӗҫленӗ. Унӑн хайлавӗсене халӑхра сарас ӗҫ мӗнле пырать? Василий Эктел каларӑм ӗнтӗ, 18 унӑн кӗнекисем тухма ӗлкӗрчӗҫ Чӑваш кӗнеке издательствинче уйрӑмах ӗнтӗ. Вот сӑмахран, унӑн Лили текен повеҫне вӑл пичетленӗ Ремпе 35 ҫула ҫитрӗ. Хӑй вырӑнче уйрӑмах ҫамрӑксем каҫса кайса вулатчӗҫ. Унӑн кӗнекисене библиотекӑра пӑхкалап та ҫурӑлса пӗтнӗ темелле. Тап-таса кӗнеке тупаймастӑн Василий Эктел кӗнекисене. Вӑт пӗлтӗр сӑмахран вӑл кӑларчӗ. Ун кӗнеки тухрӗ вилнӗ хыҫҫӑн те хурӑн ҫырли уҫланки. Каллех ӑна халӑх питӗ юратса вулать. Кунта чылай повеҫ калавсем ҫыхӑннӑ, вӗсем пурте Елчӗк районӗпе ҫыхӑннӑ. Кӗнекене куратӑр ӗнтӗ, питӗ илемлетнӗ ун юлташӗ Иван Васильевич Алексеев илемлетнӗ. Пӗрле вӗсем ӗҫленӗ, пӗрле пурӑннӑ тата ытти те. Сӑвӑр ҫырми роман те, паллах, Василий Эктелӗн питӗ калӑплӑ кӗнеке. Ҫавӑн пекех Пархатар кӗнеки тухрӗ. Василий Эктелӗн кӗнеки тоже роман. Ӑна халӑх питӗ юратса йышӑнчӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Пархатар роман тата ытти те. Калас пулать, тата пысӑк кӗнекесем ҫырнӑччӗ пулӗ. Нумай ҫын каланӑ тӑрӑх, вӑл тепӗр 10-15 ҫул пурӑннӑ пулсассӑн та чӑваш халӑх писателӗ пулмаллаччӗ. Ҫавӑн пек калаҫҫӗ ҫынсем. Тавах сире, Петр Петрович, яланах хастар пулса халӑхшӑн усӑллӑ ӗҫсем тунӑшӑн. Тавтапуҫ, иккӗленместӗп. Вӑй-хал пур халӗ. Эп Елчӗкре не кӑна мар, республикӑна питӗ юрататӑп. Кӑҫал ӗнтӗ пӗлетӗр, республика пирӗн июнь 24-мӗшӗнче автономи йышӑннӑранпа шӑп ҫӗршыв ҫитет. Ҫавна май ман ҫӗнӗ парнесем хатӗрлес килет. Пирӗн ялта шкул уҫӑлнӑранпа вара 180 ҫул каллех тӑван шкул юбилейне хатӗрленсе ҫӗнӗ парнесем хатӗрлетӗп. Питӗ хисеплӗ ӗҫ. Телекуравҫӑсене аса илтеретӗп, пирӗн студире паян спорт ветеранӗ, сумлӑ журналист, Ҫемен Элкер тата Алексей Талвир ячӗллӗ премисен лауреачӗ Петӗр Лаштай пулчӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Сывӑ пулӑр!